550 тоннӕйы балер кӕсаг иу афӕдзмӕ. Уыйбӕрц кӕсаг дӕтты куыстуат Арлан Фиш. Бӕрӕгъуыны комплексы ис стай фондз бассейнӕй фылдӕр, кӕсӕгтӕ дзы дарынц сӕ асмӕ гӕсгӕ алы рӕтты. Доны уавӕрмӕ дӕр куыстуаты фӕллойгӕнджытӕ сӕ цӕст дарынц, баивынц ӕй бон цалдӕр хатты. Кӕсагдӕттӕн Экологон ӕгъдауӕй сыгъдӕг хӕринаг дӕттынц кӕсӕгтӕн ӕнӕбиологон хъацӕнтӕй. Балер кӕсаг куыд рӕзы, афтӕ йын йӕ бынат дӕр аивынц, ома бауадзынц ӕй йе мйӕстӕм. Цӕттӕ продукци ӕрвитынц канд республикӕйы базарадон куыстуӕттӕм нӕ, фӕлӕ ма Мӕскуы ӕмӕ Санкт-Петербургмӕ дӕр уазалгонд ӕмӕ салдӕй. Мы существуем уже Ныридӕгӕн архайӕм фӕндзӕм аз. 2017 аз ауӕй кодтам нӕ фыццаг продукци. Уый уыд Валер кӕсаг. Фарон нӕ куыстуаты хъомыс уыд 500 тоннӕйӕ фылдӕр. Ацы аз ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм продукцийы 700 тоннӕмӕ ввахс. Нӕ бассейны квадратурӕ ӕдӕппӕтӕй у 16 000 квадратон метры.